Сәлем, достар, сен бүгімен ұрған қалам. Бүгін біз, достар, Friday Night Funky деген ойын жалғастыратын боламыз. Алында біз бір рет түсірген болатынбыз, тригонап бапты, сол септі бүгін біз жалғастырамыз. Лайк басамыз, арна жазыламыз, егерді күткен болсаңыздар, ал біз видеомызға кеттік. Ал давайте, достар, ойынымызды астайық. Бұна жол біз ешқандай туториал ойнамаймыз, өткен біз алдыңғы бөлінде ойнадық. Біз дейтін бірінші кейіпкермен өзі шайқастық, батыл жасадық, яғни оны білмей ұтқан сияқтымыз деген ойдамын. Я, ұттық біз негізі. Енді давайте екінші аптаның артистімен шайқасып көрейік қазір. Көреміз, достар, қалай ойнайтын шайтсам, мен өзім ұмытып қалдым бұл ойынды. Қазір егерде қателесіп отсам, немесе жаман ойнап отсам, достар, кешіріңіздер. Барынша ойнауға тырысам, жақсы ойнауға тырысам. Ал кеттік, ал. Достар, мен бұл ойынды нуппын, шырадай айтып қояйын сіздерге. Ешқандай профи емеспін бұл ойынын. Музыкалар керемет, бірақ бұл ойынын. Қиын. Что-то қиын бастап отырмын. А, ыңғайсызына клавиатурамен. Қалай ыңғайсыз ғой. Давай, а то таспайын болды. Ё-моё, қиын ғой бұл. Что-то я... Дайындалу керек еді ма? Видео түсірместен бұрын дайындалу керек еді ме? Дайындалған жоқпын, тоқпадым сол себепті міне. Бәсе. Все, қазір қайта ойнаймыз. Мына жол нормально отсы барлығы қазір. Все болды. Жақсы ойнаймыз қазір. 可以。 哟妈哟。 қалай ойнайды ойынды. Все, болды, нормально. Отылып отырмын. Қалай ұтатын ойынды. Жақсы, достар, давайте менюға ашайықшы. Что-то реально маған қиын болып кетті. Давайте изия қойықшы онда. Давай, екінші қайтадан изи. Мына жол давайте изимен ойнайық, өйткені мен нормалмен ойнап отырмын. Нормалмен біз үшін пока что қиын сияқты, сол себепті изимен давайте ұтып көрейік хотя бы. Ал давай, баста ал. Так, хотя бы изимен ұтатын шығармыз деген ойдамын. О, жай жүріп жатыр. О, изимен оңайлау. Нормально. Все нормально. Все, изимен более-менее. Все, даже изимен даже выказатором. Басып отырмын, неге өткізбей жатыр? Қалай, басып отырмын, неге не болып жатыр, түсініп отқан жоқпын. Даже изиме ұтылып отырмын, блин, позор, Нұрлан. Так, қайтамын, все, болды, мына жол нормально болатын бар деп ойлаймын. Достар, мен что-то маған дайындалу керек еді, реально, видео түсірместен бұрын. Реально, достар, мен кішкене ойнау керек еді. Неге мен клавиатурам дұрыс емес пе, білмеймін, түсінбей тұрмын. Нормально.
дұрыс емес е. Все нормально. Все, пока держимся нормально. Хрен. Так, хрен, калай. Калай, ведь новый, давай, что-то сын беден. Бол, все. Все, давай, еще кейп керме хотя бы. Бол нормальный ватым бар дулей мен, да? Слишком хрен. Жаме, екен чапта ватыка жоқ, калай, еще чапта ватам, сын тұран жоқ бен. О, многие в первую же боли у нейрах сердца. Бичтю, а это нормально. Рахса. Все, первый раунд нормально, так у меня пацан. Второй раунд давай. О, ну хрен всех тоже кшкине. Ертерек басып тұрған сияқты мен стрелкісін. Барло. Нормально. Жақсы ойнадық даже. Более-менее жақсы ойнадық. Енді изиме отыға болады екен бұл кейіпкерді. Банағы не қиын болды түсінбедім. Екінші аптаның күн. Егі соншама қиын қылдырған екінші аптаның күн. Ал үшінші аптаның күн более-менее отыға болады уже. О, такой рэп поинт тұрасақ толқам. Нормально так. Қау, осында түсақ болды. Мен үшін бүгіндікі достижение осының өзінде. Get
Да, не хуат мен. Жақсы. Вот так, Ваня. Yes. Давайте достроим турнич аптанкин курик. Брак, минуем все, было уже. Улай, у мать цехта бзге. Сонда так курикал. Курикал. Тогда мы спеки, а то мы им спеки. Масса, оказок был тр изи мин. О. Пока нормально? Нормально. Все, давай так, бурдай, дед. Ооо! Что-то скилл всего отказался, как меня заляп. Кин. Все нормально, от хвостях мы затеряли более-менее достойно. Я, блин, кринжикен, брах все равно енді. Мен пока что нуппын. Маған кешіруге отынан бәрлігін. Так, екінші давай, батл. Давай, давай, давай. Ё-моё, был кинул, да? Не, айди көп сөйлемейтін достар, сіздер музыка тыңдасын деп. Қиын, қиын. Әлі үйрен алмай атыр саусағым. Жақсы. Ұтқан сияқтымыз ғой бірақ сонда да? Жақсы, бұл easy болғасын ғой енді ұттық. Бірақ негізі біз ол ұлықпатын еттік байды өржі. Егер де бұл нормалды или қарта тұрса, біз байды ұлықпатын еттік. О, осы өлем кісі айтпақсы. Осы өлем маған айт, дұсап нәйк. Oh,
Блин, музыканы бұзып тұрдым. Музыканы бұзып тұрдым, керемет музыканы. Более-менее шыдадым әтеуірі. Қой жоқ, достар, давайте осымен аяқтайық. Онда маған құтай дайындалу керек әлі бұл ойынды. Мен жаман емінейім. Қазір тұра келе тағы қаласыңдар. Лайк басамыз, арнамызға басамыз. Стрим бір өндірілген қалайым. Келесі сізкенше. Сау болыңыздар.